buat cilok kuah pedas. Siang-siang gini enaknya makan yang pedas-pedas ya Besti. Halo, assalamualaikum, balik lagi dengan saya. Di sini sudah ada tepung terigu dengan tepung tapioka dan dengan bumbunya kaldu ayam sama dengan lada ya Besti. Videonya sudah aku percepat aja. Aku sudah buat adonan. Buatnya bentuknya bulat-bulat ya Besti, sesuai selera aja. Ini sudah direbus, airnya dikasih dengan minyak dikit ya Besti biar tidak menempel, dan ini hasilnya glowing, cantik dan putih. Nah, ini videonya aku persingkat saja. Ini sudah sama kuahnya. Kuahnya tadi itu bumbunya nggak jauh dari bawang merah 1 siung dengan bawang putih 2 siung dan cabai banyak tadi ya Besti karena aku suka pedas. Dan ini dia hasilnya.